Assalamualaikum, salam sejahtera. Semoga semua dalam kesihatan yang baik. Video kali ini kita akan bincangkan subchapter kedua daripada chapter pertama bagi subjek DM015, iaitu subchapter search. Okay, learning outcomes untuk subchapter 1.2 indices. The first one, we must know how to define the search. Second one, we must be able to express search in the simplified form. Third one, we must be able to perform algebraic operations on search. And the fourth one is we have to know how to solve simple equations involving the search. Search A. Baik, secara ringkasnya search A ini adalah square root of A. Okay, search A and square root of A is the same thing. So search A is equal to square root of A is what? A to the power of 1 over 2. Okay, so bila search adalah sama dengan A to the power of 1 over 2, maksudnya kalau kita tulis search, okay, A ni represent base. Okay, maksudnya base dia adalah A. Kalau simbol ni, simbol search ni represent power, which is 1 over 2. So sebabkan search A adalah A to the power of 1 over 2, maksudnya search ini adalah a member of indices family. Okay, maksudnya search itu juga adalah indices. Dan disebabkan search itu adalah indices, maksudnya semua operation yang melibatkan search, which is addition, subtraction, multiplication ataupun division, semuanya kita akan pakai rules yang sama dengan indices. Baik, sekarang kita tengok bagaimana kita nak handle soalan berkaitan dengan algebraic operations yang melibatkan addition dan subtraction. Okey, kita pecahkan kepada dua kes. Pertama, bila mana kita deal dengan soalan algebraic operations melibatkan addition dan subtraction, yang pertama sekali dia ada same base. Okey, yang kedua melibatkan different base. Okey, contoh kat sini 3 set A. Okey, 3 set A. Okay, 3 set A plus 4 set A. So base dia sama. Okay, saya pecahkan macam ni lah. Okay, yang ni 3 set A plus 4 set B. So base dia berlainan. Okay, untuk handle case yang macam ni, okay, cara dia adalah kita cuba wakilkan ataupun kita cuba imagine the whole set tu sebagai satu unknown yang baru. Okay, contoh saya buat, okay, set A ni saya imagine ataupun saya wakilkan sebagai star, satu unknown. Okey, set B contohnya saya wakilkan sebagai satu circle. Okey, a circle. Okey, supaya bila saya ganti masuk dalam equation saya lebih clear apa yang saya akan buat. Okey, saya bagi contoh. Okey, ini adalah case untuk same base. Okey, let's say I have 3 set A plus 5 set A. Okey, so 3 set A plus 5 set A. Okay, so now saya wakilkan, right, set A sebagai star. So saya boleh dapat 3 star plus 5 star. Okay, kita buat macam algebraic biasa. So kita akan dapat 8 star. So 8 star meaning that I have 8 set A. Okay, simple. Okay, sama juga untuk subtraction. Kalau saya ada 5, contoh 5 set M contoh. Okay, minus 4 set M. Okay, so I have same base. Okay, bila same base, let's say saya katakanlah set M ni sebagai star. So saya akan dapat 5 sebagai circle. So 5 circle minus 4 circle. So I can have 1 circle. So 1 circle meaning that I can have now the answer as M, set. Baik, kita beri contoh set number pula. Okay,
let's say if I have 5 cert 3 plus 8 cert 3, so I have the same one. Okay, I have the same base, so now I can have 13 cert. Okay, 13, let's say cert 3 is circle, so 13 circle, 30 circle, meaning that I have 13 cert 3. Okay, that's for same base. Okay, sekarang kita tengok untuk different base. Okay, sekarang bila kita ada different base, okay, kita bagi contoh lain. Right, 3 cert A, okay, kita pakai contoh ini, plus 4 cert B. Boleh tak kita proceed? Okay, katalah kita macam start kan, okay, tukarkan, okay, 3 star plus 4 circle. Kalau kita pakai algebraic biasa yang kita belajar, kita tak boleh nak proceed, so kita tinggalkan kat sini lah. So memang tak ada solution lah, kita just tinggalkan macam tu lah. Okay, untuk different base memang kita takkan dapat solution untuk case yang macam ni lah. Tapi ada untuk special case yang kita boleh dapat solution bila kita deal dengan different base. Okay, ini saya bagi contoh. Let's say I have 3 cert A, okay, let's say 3 star plus 3 cert B, okay, 3 circle. Okay, base tak sama, tapi kita boleh solve dengan cara apa? Dengan cara kita factorize. Maksudnya kalau saya ada macam ni, 3 star plus 3 circle, meaning that I can factorize 3 out. Take 3 out, so I will get 3 star plus circle. Okay, so now I can have 3 cert A plus cert B. Okay, untuk case factorize kita boleh solve untuk different base. Okay, alright, saya bagi contoh yang menggunakan number. Okay, so now okay, if I have 15 cert 3, okay, minus 10 cert 2, can we solve this? No, we cannot solve this. We can just leave it like that. Okay, now if I have 15 cert 3 minus 15, okay, 15 cert 4, okay, yang ni kita boleh walaupun different base tapi kita still boleh save, boleh solve sebab kita ada factor yang sama, which is 15 kita keluarkan, and then we can have cert 3 minus cert 4. Okay, kalau start, bayangkan cert 3 ni adalah start, cert 4 ni adalah circle, and then kita boleh dapat clear view lah. Okay, cuma peringatan saya, janganlah dalam exam kita masukkan ni pula, yang ni janganlah ditulis. Okay, ni jangan ditulis, terus tulis macam ni lah. Okay, ni janganlah ditulis. Ini just tips saja untuk memudahkan kita untuk faham apa yang sedang berlaku. Seterusnya kita tengok algebraic operation untuk multiply and divide. Okay, untuk handle case yang macam ni, okay, kita akan libatkan rules of indices. Okay, tak apa, kita tengok dulu. Okay, sama juga, saya pecahkan kepada dua. Pertama adalah same base, keduanya adalah different base. Okay, contoh, okay, 4 cert A times 5 cert A. Okay, so kita ada base yang sama, cert A, cert A. Okay, untuk yang ni different base. Okay, kita ada 4 cert B times 5 cert B. So kita ada dua base yang berlainan. So macam ni kita nak solve ni. Okay, so dia punya tips dia adalah kita pakai rules of indices. Okay, saya terangkan untuk different base dulu. Okay, kita tengok yang different base dulu. Okay, bila kita cerita tentang indices, okay, multiply, divide indices. So benda yang sepatutnya terlintas dalam kepala kita adalah kita akan deal macam ni lah. A times B,
Okay, A to the power of n times B to the power of n equal to A times B everything power of n. Okay, another one, if I have A power of n divided by B power of n, then I can have A over B in the bracket everything to the power of n. Okay, so itu adalah basic rules kepada indices untuk case, multiply dan juga divide. So apa kaitan dengan cert? Kita dah belajar cert adalah A to the power of something to the power of 1 over 2. So for in this case kita akan dapat, right, so A power of 1 over 2, okay, cert A, so this is cert A. Okay, cert B means that B power of 1 over 2 is equal to A times B to the power of 1 over 2. Okay, so kalau case yang macam ni pula, cert A divide by cert B, maksudnya 1A power of 1 over 2 divide by B power of 1 over 2. Okay, this is equivalent to A over B everything power of 1 over 2. Okay, so itu kaitan antara cert dengan indices. So as a conclusion, kita boleh kata macam ni lah. Okay, you can say that, okay, based on our explanation before, okay, we can say that, okay, cert of A times, okay, A power of 1 over 2 times cert of B, okay, this is equivalent to A times B everything power of 1 over 2, which is cert. Okay, so if I have cert A over cert B, so A power of 1 over 2 divided by B power of 1 over 2 equal to A over B power of 1 over 2. So cert A over cert B is equal to cert of A over B everything. Okay, so kita boleh tahulah macam mana asal usulnya formula ni. Okay, datang daripada konsep indices. Okay, so kita terus pergi pada soalan. Okay, kalau kita start dengan formula ni, kita bayangkan balik kepada indices. Right, kita terus kepada contoh soalan. Okay, untuk different base ni, let's say saya ada 4 cert A times 3 cert B. Okay, 4 cert A times 3 cert B. So apa yang first kita kena buat dulu? Okay, dia punya konsep dia mudah aja. Settlekan number dengan number, kemudian settlekan cert dengan cert. So number dengan number, so this is darab. Okay, 4 times 3 equal to 12. Okay, cert dengan cert settlekan. Okay, kita baru buat tadi cert A times cert B, kita akan dapat cert A B. So this is our answer. Okay, contoh lain. Kalau saya ada 15 cert 3 divide by 3 cert 2. Okay, sama juga konsep macam tadi. Settlekan number dengan number, kita akan dapat 5. Okay, settlekan cert dengan cert, kita akan dapat cert, right, 3 over 2. So this is the answer. Okay, selesai untuk different base. Okay, baik, untuk same base kita still akan pakai konsep yang sama juga, rules of indices, tetapi dia ada satu kelainan di mana bila kita deal dengan base yang sama, dia akan dapat macam ni. Okay, so contoh kita dapat cert A darab dengan cert A. So apa akan jadi? This one akan dapat A times A is equal to A power of 2. Okay, A power of 2. Okay, cert A dengan cert A, meaning that kita akan letak, sorry, macam ni. Okay, cert A dengan cert A, maksudnya kita akan dapat everything cert A times A equal to A squared. So this is equivalent to A power of 2, which is A squared. Okay, cert is equal to 1 over 2. So kita akan dapat A. So conclusionnya adalah senang je. Cert A times cert A, kita akan dapat A. Sebab apa? Cert A is equal to
set A times set A is equal to set A squared. So kita akan dapat A. Yang lain-lain tu semua sama je. Contoh soalan, okay, for set A, okay, times 5 set A, okay, contoh macam tak atas. Saya tekan number dengan number, kita akan dapat this one equal to 20. Set A times set A, kita akan dapat A. Okay, contoh lain, saya bagi contoh number. Okay, let's say I have 3 set 5 times 15 set 5. Okay, saya tekan number dengan number, 3 dengan 15, kita akan dapat 45. Set dengan set, kita tengok set dia sama. So bila set sama, base sama, so maksudnya set 5 times set 5, kita akan dapat 5. Okay, so kita darab, kita akan dapat 20 to 2 to 5. So that is the answer. Baik, selain daripada rules yang melibatkan addition, subtraction, multiplication dan juga division, okay, kita juga ada special rules yang nak saya perkenalkan. Okay, yang pertama sekali adalah set A plus set B everything squared is equal to A plus B plus 2 set AB. Okay, second one is set A plus set B times set A minus set B equal to A minus B. Okay, basically dua ni ada pattern yang sama sebenarnya. Okay, basically set A plus set B all square ni samalah dengan set A plus set B times set A plus set B. Okay, so dua benda ni lebih kurang lah, maksudnya ini ada tambah dan tambah, ni ada tambah dan tolak. Kita tengok rules yang pertama dulu untuk special rules ni. Okay, kita boleh hafal set A plus set B everything square equal to A plus B plus 2 set AB. Tapi untuk senang kita ingat kaitan dengan rules ni, cara dia senang. Daripada kita nak kena expand satu persatu, ambil masa yang lama, cara senang dia, okay, bila kita ada set A plus set B, okay, everything squared, caranya adalah pertama sekali, right, okay, yang pertama sekali kita ambil yang ni, okay, set A ni kita squarekan. Bila kita squarekan, maksudnya kita akan dapat A. Yang kedua, kita squarekan B pula, squarekan set B. Bila kita squarekan set B, kita akan dapat B. Okay, dan seterusnya kita ambil yang ketiganya, kita ambil A, set A dan set B ni kita darab. Jadi kita akan dapat 2 set A times set B, kita akan dapat set everything AB. So, itu konsep dia. Okay, right. Sebagai contoh, kita bagi contoh. Kalau kita dalam soalan kita terjumpa okay, set 2 plus set 3 squared, right? Okay, so kita tak payahlah kita nak expand satu persatu, kita nak tukar set 2 plus set 3, kemudian buat satu lagi set 2 plus set 3, and then expand satu persatu, itu akan buang masa. So berdasarkan kefahaman kita terhadap rules ni, kita boleh terus buat macam ni. Okay, kita squarekan 2, kita akan dapat 2. Kita squarekan set 2, kita akan dapat 2. Kita squarekan set 3, kita akan dapat 3. Right? And then kita ambil 2 darab set 2 dan juga set 3. So 2 times set 2 times 3. Okay, so this is A, this is B, this is 2 A, B. Okay, A, B, 2 A, B. Right? So kita akan dapat 2 plus 3 equal to 5 plus 2 set 6. Okay, so itu adalah contoh yang pertama untuk special rules yang saya kenalkan. Okay, contoh yang kedua. Okay, so kita ada garis-garis ni, boleh nampak beza. Okay, contoh yang kedua adalah set A plus set B times set A minus set B. So beza dia kat sini. Yang tadi 2 plus, sekarang ni 1 plus 1 minus.
So jawapan dia akan jadi mudah, A minus B. Okey, konsep dia mudah aja untuk soalan yang macam ni ataupun untuk konsep formula yang macam ni. Bila kita jumpa set A plus set B, okey, campak je pattern macam ni, set A minus set B. Okey, pattern dia ada tambah, kita tolak, kita ada benda yang sama, A, B macam ni. So kita just ambil set A ni, kita square kan, this is equivalent to set A, kita square kan, tolak dengan set B, kita square kan. Okey, sebab itulah jawapan dia, kita akan dapat A minus B. Okey, so itu adalah explanation kepada special rules yang kedua. So kalau kita bagi contoh untuk special rules yang kedua ni, okey, let's say saya ada, kita pakai 2 dengan 3 juga. Okey, set 2, okey, set 2 plus set 3, okey, times set 2 minus set 3. Okey, kita nampak ni set A, set B, set A, set B. Kita ada tambah, kita ada tolak. Maksudnya kita tambah tolak, bukan tolak-tolak, tambah-tambah. So maksudnya kita akan dapat set 2 kita square kan, kita akan dapat 2. Set 3 kita square kan, kita akan dapat 3. Right? So kita akan dapat jawapan ni sama dengan 5. Sorry, bukan tambah, tolak. So jawapan dia akan dapat negative 1. Okay, so itu adalah dua special rules yang bila kita jumpa dalam soalan, kita tak perlulah nak expand satu per satu. Okay, buang masa untuk expand satu per satu. Kita boleh terus hafal, dan cara nak untuk kita senang hafal adalah dengan kita faham konsep apa yang kita hafal tu, macam yang saya terangkan. Baik, kita tengok summary of rules yang telah kita belajar, yang melibatkan multiplication, division, addition, subtraction dan juga special rules. Okey, ini adalah daripada nota yang para pelajar dapat. Okey, saya just bulatkan ikut color lah untuk pada kategori yang sama kan. Okey, so sebagai contoh, okey, so inilah summary je, kita ulang je apa yang kita dah bincang sebelum ni. Okey, set A times set B, kita akan dapat set AB. Maksudnya kalau kita dapat set AB, kita boleh pecahkan dapat set A darab dengan set B. So ini adalah melibatkan multiplication, okey, yang mana different base. Okey, okey, so ini juga, so ini adalah multiplication, ini adalah division yang melibatkan different base yang kita dah bincangkan. Right, so set A over B equal to set A divided by set B. Okay, kalau kita tengok lagi yang hijau ni, okay, set A times set A. Right, so ini adalah multiplication yang melibatkan base yang sama, same base. Okay, kalau tengok yang nombor 7 pun, ini adalah multiplication. Okay, baik, nombor 7 ni sama je dengan nombor 2. So ini adalah pecahan ni samalah dengan bahagi. So set A divide by set B equal to set everything A over B. Okay, so ini pun different base. Okay, so itu adalah melibatkan multiplication dan juga division. Right, so untuk satu lagi, okay, yang saya bulatkan oren ni, okay, ini adalah melibatkan addition dan subtraction. Okay, kita dah bincangkan sebelum ni. So ini adalah melibatkan, okay, penambahan yang melibatkan same base. So bila same base, kita boleh ibaratkan macam kita tambahlah 2 oren tambah 3 oren, kita akan dapat 5 oren. Dan untuk case kalau dia punya yang depan ni, okay, multiplier ni bukanlah number, kita boleh factorize dia. So maksudnya kita ada set B adalah faktor yang sama, so kita boleh letakkan A plus C, okay, dan kita factorize set B kat luar. Okay, macam mana yang dekat sini lah. Right, so ini adalah addition yang melibatkan same base.
Right. So ini pula kita tengok sama lah juga. Okay, kita juga boleh dapatkan sebagai A minus C. Okay, set B. Okay, berdasarkan yang ni. Okay, so base yang sama. Okay, kita boleh factorize. Okay, set B dekat luar. Ini kita akan dapat A minus C, kita factorize kan. So ini adalah subtraction untuk same base. Okay, bila same base barulah kita boleh factorize base yang sama tu lah, untuk kita dapatkan A plus C ataupun A minus C. Okay, so ini pun adalah contoh yang telah kita bincangkan sebelum ni. So set A plus set A, maksudnya kalau kita ada satu apple tambah dengan satu apple, kita akan dapat 2 apple, contoh macam ni kan. So kita akan dapat set A plus set A equal to 2 set A. So ini adalah addition untuk same base. Okay, so maksudnya kalau kita ada addition ataupun subtraction untuk different base, kita tak boleh nak proceed dengan solution. Okay, dia tak sama macam darab dan juga bahagi. Okay, dan nombor 8, nombor 9 ni adalah special rules yang telah baru je kita bincangkan. Okay, dalam rules yang Snarer rules yang ada dalam buku nota para pelajar. Rationalization. Sebelum kita pergi jauh tentang rationalization, kita kenal dulu konsep fraction. Okay, pecahan. Okay, so fraction dia ada dua elemen. Pertama sekali dia ada numerator. Okay, yang atas ni kita panggil sebagai numerator, dan yang bawah ni kita namakan sebagai denominator. Okay, saya bagi ringkasan sebagai N over D lah. Okay, dalam matematik, bila kita bagi jawapan akhir, bagi sesuatu jawapan tu dalam bentuk pecahan, dalam bentuk fraction, okay, answer in fraction. Okay, answer in fraction, dia punya syarat dia mesti macam ni. Okay, dekat denominator dia tidak boleh ada surds. So in mathematics, if you want to leave our answer in fractions, the denominator cannot have surds. Okay, baik. Jadi jika kita buat satu solution kepada satu soalan, okay, kalau kita dapat satu pecahan, yang mana pecahan itu bawah dia ada surds, okay, ada surd lah maksudnya, right? Kita kena tukarkan pecahan yang ada surd dekat denominator ni untuk menjadi satu pecahan yang tak ada surd. Okay, no surd dekat denominator. Barulah jawapan ni kita boleh, jawapan kita ni boleh diterima. Okay, so ini adalah disiplin dalam mathematics lah. Baik, proses yang kita nak buat ni, dia mentukarkan daripada pecahan yang denominator dia ada surd kepada pecahan yang denominator dia tak ada surd ni, kita namakan, inilah yang kita namakan sebagai rationalization. Okay, so we want to rationalize this fraction to get this fraction. Alright, so clear? Okay, so apa proses yang kita kena buat untuk dapatkan fraction yang macam ni? Apakah proses untuk rationalization ni? Okay, cara dia senang saja. Kita ambil pecahan yang first ni, kita darabkan, okay, kita multiply, darabkan dengan conjugate kepada denominator yang ada surd tadi tu, right, atas dan bawah. Baik, kita tengok table ni, yang mana dia sediakan panduan bagaimana kita nak mencari conjugate kepada satu denominator yang ada surd, ataupun conjugate kepada sesuatu surd. Okay, dia punya step dia mudah sahaja. Kalau kita ada satu surd yang macam ni, surd 3, okay,
conjugate dia terus set 3. Kalau kita ada set 5, so conjugate dia set 5. Kalau kita ada set A, conjugate dia set A. Alright, yang lain-lain ni dia punya tips dia senang saja. Kita tengok dia punya operation yang kat tengah-tengah ni. Okey, bila set tu adalah positif, okey, operation dia positif, kita tukar jadi negatif. So set 3 plus 2, conjugate dia set 3 minus 2. Okay, so set 3 minus 2, conjugate dia set 3 plus 2. Okay, kalau kita ada set lagi 3 plus set 2, so tukar operation kita akan dapat 3 minus set 2. Yang ni akan dapat 3 minus set 2, dia akan dapat 3 plus set 2. Right, kalau kita ada set 3 plus set 2, set 3 minus set 2, set 3 minus set 2, set 3 plus set 2. So tips untuk conjugate ni senang saja. Kita tengok je operation yang antara dua ni, set 3 dengan 2 ni. So kita just tukar dia punya operation. Okey, kita bagi contoh. Kita nak buat kita nak rationalize satu fraction. Okey, let's say saya ada satu fraction 3 over 2 minus set 3. Okay, I want to rationalize this fraction. Sebab saya tak boleh tinggalkan jawapan akhir saya macam ni. Saya kena tinggalkan jawapan akhir saya di mana denominator tidak boleh ada set. So I have to rationalize this fraction. So I want to rationalize this fraction by multiplying numerator and denominator dengan conjugate of these sets. Conjugate of these sets. Right, so dia punya conjugate dia adalah 2 plus set 3. Kita darab dengan numerator dia, dan bawah dia juga kita darab dengan 2 plus set 3. Okay, so bila kita darab macam tu, kita akan dapat yang atas kita biar dulu. So 3 bracket 2 plus set 3, nanti kita akan expand over, alright, 2 minus set 3 times 2 plus set 3. Okay, inilah dia punya key dia kat sini. Right, so kita dah belajar sebelum ni, kalau kita ada A minus B times A plus B, jawapan dia akan dapat A squared minus B squared. So ini adalah formula untuk special case ataupun special rules yang telah kita belajar sebelum ni. Okay, so kita tak perlu nak expand satu persatu sampai 4 kali. Nanti kita akan ada potensi untuk kita buat careless mistake. So kita just follow je formula ni. Okay, sebab sini adalah A, ni adalah B kita. Ini A, ni B, so minus plus. Okay, so 2 minus set 3 times 2 plus set 3. So kita akan follow yang ni. So our A is 2. Okay, our A is 2. Okay, our B is set 3. Okay, so solution dia akan dapat 2 squared minus set 3 squared. Okay, ini saya tunjuk step by step lah. Right, so dia akan dapat terus macam ni. So atas kita expand. Okay, kita expand yang atas ni, kita akan dapat 6 plus 3 set 3 over 2 squared will be 4 minus set 3 squared, kita akan dapat 3. Right, so 4 minus 3 equal to 1. So the answer will be 6 plus 3 set 3 over 1, ataupun equal to 6 plus 3 set 3. So this is our final answer. Okay, so inilah proses rationalization. Okay, kita dah berjaya tukarkan satu fraction yang mana denominator dia ada set, okay, this one, kepada satu fraction yang mana denominator dia tidak ada set, number je. Okay, so ini kita punya final answer. Okay, so itulah rationalization. Alright, kita tengok contoh yang lain. Okay, kita bagi dekat numerator ada set juga. Right, so 2 plus set 3, okay, over set 3 minus set 5. Okay, so you want to rationalize this one. Okay, so this is equivalent to
2 plus set3 over set3 minus set5 times, okay, conjugate kepada set3 minus set5, kita just ubah dia punya operation, kita akan dapat set3 plus set5. So kita darab atas dan bawah, right, plus set5. So kita expand macam biasa. So 2 plus set3 times set3 plus set5 over, okay, untuk numerator ni, yang atas ni, okay, yang atas ni kita kena expand lah sebab dia berbeza macam ni. Tapi untuk yang bawah ni, macam saya cakap tadi, kita pakai formula yang A plus B, A minus B equal to A squared minus B squared tu. Okay, so A kita adalah set3, so set3 squared kita akan dapat 3. Okay, and then B kita adalah set5, so set5 squared equal to 5. So senang, tak perlu nak expand satu persatu. Kita boleh jimat kita punya masa. Okay, so yang atas nak tak nak memang kena expand. So 2 times set3 would be 2 set3. Okay, 2 times set5 would be plus 2 set5. Okay, set3 times set3 equal to 3 plus 3. Set3 times set5 equal to set15. And then everything over negative 2. Okay, so we cannot combine set3 and set5, or we can combine because we have 2 here. Okay, so we can have 2 factorize set3 plus set5. Okay, 3 and set15 ni tak boleh nak buat apa dah. So plus 3 plus set15. Okay, and then everything divided by negative 2. So this is our final answer. Okay, so kita dah jadikan denominator tu tidak ada sets. Baik, kita akan tengok bagaimana kita nak gunakan teknik square both sides untuk selesaikan equation melibatkan sets. Okay, kita terus pada soalan. Pada soalan nanti kita boleh faham dia punya step. Okay, kita bagi contoh yang pertama, yang paling simple. Alright, kita ada 2x minus 1. So set 2x minus 1 minus 5 equal to 0. Okay. Okay, so teknik square both side ni, kita nak square left hand side dan juga kita nak square right hand side. Okay, kalau untuk yang macam ni, kalau kita square semua ni, dia akan complicated lah. Right, seboleh-bolehnya kita cuba jadikan satu side tu tak ada benda lain selain single set yang macam ni. Okay, so cara dia adalah kita, untuk yang soalan yang first ni, kita bawa 5 ke kanan. So kita akan dapat macam ni lah. Okay, so bila kita dapat macam ni, so kita ada set seorang dia kat sini, dan juga kita ada 5 kat belah kanan. So now we have to square for the left hand side and also square for right hand side. So kita akan dapat macam ni lah. So 2x minus 1, this one set square. So bila kita square left, kita pun kena square right hand side lah. Right, so bila kita square, so set dengan square dia akan hilang lah dia punya set tu. Kita akan dapat 2x minus 1. So 5 squared equal to 25. So kita boleh solve macam biasa. So 2x equal to 26. So x equal to 30. Okay, so itulah cara square both side. So we square left hand side and also we square right hand side, okay, to eliminate the set. So tujuan kita adalah untuk eliminate the set untuk dapatkan jawapan. Okay, kita bagi contoh yang lebih complicated. Okay, right, kita ada sekarang, okay, contoh kedua, set 3x plus 1, okay, plus 1 equal to x.
Okay, macam yang saya explain tadi, seboleh-bolehnya kita cuba tinggalkan ada satu set saja di satu side. Okay, so cara dia yang ni kita bawa 1 tu ke sana, kita akan dapat set 3x plus 1 equal to x minus 1. Then we can have, okay, so now we have to square both sides. So 3x plus 1, okay, we square left hand side and also we square right hand side. So set dengan square akan hilang set tu, so 3x plus 1, so x minus 1 squared kita akan dapat okay, x squared, okay, expand macam biasa, x squared minus 2x plus 1. okay, so bila kita dah hilangkan semua set yang ada, okay, kita dah hilangkan set kat sini, so kita boleh proceed buat operation macam biasa. So kita boleh buat kuadratik lah kat sini. So x squared minus 2x minus 3x plus 1 minus 1 equal to 0. So kita akan dapat x squared minus x equal to 0. Sorry, minus 5x. Minus 3x. Okay. So yang ni kita buat kuadratik macam biasa. Kita boleh factorize. So x dengan x minus 5 equal to 0. So at the end jawapan kita akan dapat x equal to 0 and also x equal to 5. So that is the answer. Alright, kita bagi contoh yang lebih complicated. Set x plus 13 minus set 7 minus x equal to 2. Ok, sekarang kita ada dua set di left hand side. Ok, kalau awal-awal ni kita nak squarekan both side, kita akan deal dengan dua set. Maksudnya kita kena expand. Bila kita squarekan left hand side ni, kita kena expand. Banyak kerja kita akan buat, dan benda ni akan menyusahkan step yang kita nak buat. So cara dia adalah kita biarkan x plus 13 ni dekat left hand side dan bawa set 7 minus x ke right hand side. So this one akan jadi 2 plus set 7 minus x. Ok, so sekarang barulah kita square both side. So kita hilangkan square dekat left hand side dulu. So bila kita square set x plus 13, kita akan dapat x plus 13. Alright, so yang ni nak tak nak kita kena expand lah, memang panjang. So dia akan dapat 2 plus set 7 minus x. Okay, kita expand 7 minus x. Okay, siapa yang pandai congak tu, dia congak terus pun boleh. Okay, right. So this one akan dapat x plus 13. Okay, expand kita akan dapat 4. Expand 4. Okay, 2 kali darab yang sama ni, kita akan dapat plus 4 times set 7 minus x. Okay, and last one set 7 minus x, kita darab dengan set 7 minus x, kita akan dapat 7 minus x. 7 minus x. Okay, so kita dah hilangkan set dekat left hand side. So tinggal ada set di right hand side. So macam kita buat dekat example yang pertama, yang kedua tu, kita pindahkan yang mana tak ada set ke satu side yang lain, supaya kita boleh square both side nanti untuk kita hilangkan yang set yang ada di right hand side ni lah. Ok, so bawa semua ke sini, kita akan dapat x plus 13. Ok, minus 4 minus 7 plus x equal to 4 times set 7 minus x. Okay, so 13 minus 4 equal to 9. 9 minus 7 equal to 2. So 2x plus 2 equal to 4 set 7 minus x. Okay, so bila kita nak hilangkan set di belah kanan ni, kita sekali lagi kita square both side.
square both side. So, bila kita square both side, yang ni akan dapat, okay, expand macam biasa, kita akan dapat this one akan dapat 4x squared. 2x times 2 will be 4x times 2 akan dapat 8x. So 8x, okay, plus 4. Okay, yang ni bila kita expand, okay, alert lah yang dengan yang ni. So, bila kita expand yang ni, bila kita square, dua-dua ni kita square. So bukan cert saja square, 4 ni pun kita kena square. So this one akan dapat 16. Okay, bila yang ni kita square, kita akan hilangkan cert dia. Dia akan dapat 7 minus x. Okay, so kita dah hilangkan semua cert. Okay, kita dah hilangkan cert dekat left hand side dan juga right hand side. Okay, so kita boleh solve equation ni macam biasa menggunakan kuadratik. Kita habiskan lah. So 4x squared plus 8x, okay, plus 4. Okay, 16 minus 7. 16 times 7, 112. Okay, so minus 112 plus 16x equal to 0. So 4x squared, okay, 8 plus 16 will be 24 plus 24x. Okay, 4 minus 112, 4 minus 112 will be negative 108. Negative 108 equal to 0. Okay, so tekan calculator macam biasa. EQN, jawapan dia akan dapat x minus 3 and x plus 9 equal to 0. So the answer will be x equal to 3 and x equal to negative 9. Okay, so contoh yang ketiga ni agak complicated bila dia melibatkan kita ada dua cert. Okay, so step dia yang macam kita buat tadi, kita settlekan dulu cert di left hand side, kemudian barulah kita settlekan pula dengan menghilangkan cert di right hand side pula. So jawapan dia x equal to 3, x equal to negative 9.